sabe-sabe jeuet keu syedara. Teurimong geunaséh sigoe teuk, lôn ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil jabbaril qahar, al-azizil ghaffar, khaliqil jannati wan nar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mukhtar wa ala alihi wa ashabihil athhar. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa munzirin. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Mari sama-sama geutanyoe persembahkan pujoe beserta syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, bak malam nyang mulia raya nyoe, Allah mantong neubri keuseumpatan dan keuseuhatan keu geutanyoe bandum, sehingga ka dapat hadir untuk tapeumulia, tapeuramé, tapeuseumarak syiar Islam dengan agenda dakwah malam nyoe dalam rangka taingat kembali sejarah lahir Rasulullah dan perjuangan beliau. Mudah-mudahan kegiatan geutanyoe malam nyoe, tentu saja mulai daripada agenda khanduri keupang ulée, santunan aneuk yatim dan dakwah malam nyoe, beugeubri sempurna oleh Allah, beuneuridai, neurahmati dan neubri pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Salam salam keu Rasulullah, Nabi Allah, pangulée alam, Nabi mulia, geunaséh Allah. Geutanyoe bandum pun gaséh dan sayang keu droe nyan. Sehingga malam nyoe geutanyoe tajak keunoe karena dorongan iman, karena adanya rasa cinta kepada Rasulullah. Supaya terbukti bahwa cinta itu ada, maka leubeh bak nyan adalah tapeubuet peue nyang neuyue lé Rasulullah. Nyan sibagoe bukti. Meunyoe gohlom tapeubuet, nyan gohlom na bukti bahwa tanyoe cinta kepada Nabi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, selanjutnya mudah-mudahan Allah juga selalu merahmati keluarga Nabi, sahabat bandum, alim ulama yang telah mendahului geutanyoe, dan juga alim ulama gurée-gurée geutanyoe nyang mantong udeb sampoe 'an malam nyoe. Kata takzim wa takrim ulôn tuan kepada gurée-gurée ulôn tuan bandum nyang ka hadir malam nyoe bunoe. Terima kasih ka neupeuramé acara nyoe malam nyoe. Kemudian kepada pimpinan gampông, Bapak Geuchik, Teungku Imum, Sekretaris Gampông, tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka adat, kepala dusun, kemudian panitia pelaksana khanduri maulid dan dakwah Musala Babul Khairat beserta seluruh warga masyarakat, kepada pemuka agama, pemuka adat, ketua dan anggota tuha beuet, ketua dan para pemudi, pemuda dan pemudi gampông Tumpok Teungoh dan istimewa dusun nyoe. Hadirin yang berbahagia, kepada kaum muslimin dan muslimat yang ka hadir malam nyoe keunoe, Lôn tuan ucapkan terima kasih banyak. Terima kasih juga kepada panitia pelaksana yang ka geuundang lôn tuan malam nyoe untuk berbicara di hadapan droeneuh nyoe. Mudah-mudahan Allah geubri sehat lôn tuan malam nyoe, dan mudah-mudahan juga tentu saja lôn tuan harapkan doa bak gurée-gurée. Kiranya peue nyang lôn peugah malam nyoe beuna manfaat keu geutanyoe bandum. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mandum ibadah manusia yang dikeureuja lam donya nyoe, siapa pun yang mengerjakan, nyan bandum adalah dorongan iman. Meunyoe iman hana udeb, nyan ibadah hana. Nyoe neupahami dan neudeungoe lé bacut-bacut, nyoe gohlom tapeugah peue laén. Meuseu na neukalon masyarakat siapa saja hantom seumayang. Nyan makna jih iman na fungsi hana. Hana udeb teungku iman. Lagée batri hantom teucah teungku, kan? Batri na udeb ha. Ha. Jadi, makin rayeuk iman, makin teuga di fungsi iman, itu dilihat dalam praktek ibadah. Jadi, meunyoe meunan ibadah atau takwa nyan jelmaan daripada iman. Meunyoe ibadah hana iman, nyan hana fungsi sapeue tu berbagai. Jadi, iman udeb atau meutamah daya iman, atau kuat iman itu dengan pengetahuan, ngon ileumèe. Kemudian laéh iman karena jahil. Jadi orang-orang jahil itu nyoe iman laéh. Hana fungsi iman. Nyoe iman ha, karena ileumèe hana. Jahil itu pakai. Makna jahil bodoh. Kon jahé bangsat, nyang meunan. Nyan jahé bangsat, nyan bahasa geutanyoe Aceh. Tapi jahil menurut agama itu bodoh artinya. Bodoh, kon bodoh donya, bodoh di bidang agama. Lagée tanyoe kheun Abu Jahal. Abu Jahal, Abu Bangai. Apakah dia bodoh? Donya hana bangai Abu Jahal tu. Pakon geukheun Abu Jahal, pakon geukheun keu jih bangai? Karena dia tidak mau menerima kebenaran. Nyang meunan ukuran jahil dalam agama. Meunyoe keu bidang donya cukup cara Abu Jahal tu. Nyan di pasai, di masalah perdagangan, ha, iya that Abu Jahal. Atra gob, atra jih. Inong gob, inong jih cit. Mupane bangai ureueng. Inong gob, inong jih. Atra gob, atra jih. Atra jih cit atra jih. Nyan tanda ureueng carông donya. Tapi jahé. Jahé karena han teurimong kebenaran agama. Nyang meunan. Jadi, kembali kepada geutanyoe, makin sedikit ibadah, itu tandanya imannya tidak hidup. Hana kuat iman. Maka hadirin yang berbahagia, daya iman terus akan naik bila pengetahuan terus meningkat. Meunyoe meunan iman teubagi peuet. Iman yang pertama adalah imanul anbiya wal mursalin. Iman para nabi dan rasul. Kondisi iman mereka adalah yazidu wala yanqusu. Diék meutamah sabe-sabe hantom kureueng. Iman Nabi sabe-sabe meutamah hantom kureueng. Apapun peristiwanya, peue mantong dilanda mereka semuanya, apakah nabi dari nabi pertama hingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hantom kureueng iman karena cobaan-cobaan yang mereka terima daripada Allah Subhanahu wa Taala. Sebab meunyoe keu Nabi kon bala, tapi cobaan. Allah hana geubri bala keu Rasul, Allah hana geuzalimi Rasul, tapi itu adalah cobaan. Watée geucoba, mapakon tinggi that cobaan kepada Rasul, karena kualitas iman bunoe rayeuk. Jadi semakin tinggi kualitas iman, cobaan makin rayeuk. Coba geutanyoe ngieng ateueh berbahagia, pakriban geuteurimong musibah lé nabi-nabi awai, cobaan Allah Subhanahu wa Taala. Nabi-nabi awai nyang watée geudakwah treb that-that ko. Na lagée Nabi Nuh geudakwah 800 thon. Padum droe sagai ureuëng meuiman, tapi hana beungéh, hana putus asa. Hana geupulang nyan tugaih bak Allah, ya Allah, hana cok pulang keudeh neujok keu awak laén, hana berhasil lom. Hana. Sabar mereka. Kemudian takalon hadirin berbahagia, Nabi Ayub geubri cobaan sakét oleh Allah. Ureuëng inong lakée cre mandum ibu. Nyoe cobaan iman, ya. Watée ka sakét Nabi Ayub, karena Iblih cemburu Iblih teungku, kalon Nabi Ayub ureuëng inong ramé, lagak-lagak, aneuëk ramé, ganteng-ganteng, kemudian harta banyak. Gobnyan cukup teuga geuingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, watée geubri cobaan lé Allah Subhanahu Wa Taala, maté binatang ternak. Nabi Ayub biasa mantong. Meusi kheun lé ureuëng, "Ayub, harta gata ka habéh," geucok pulang. Harta teuka dari Allah, geucok pulang lé Allah, lumrah itu biasa. Santai mantong. Mubiuk na beungéh. "Ayub, itu anak-anakmu semuanya sudah habis, sudah meninggal." Ban-bandum tanyoe akan woe kepada Allah karena tanyoe asai dari Allah. Biasa mantong teungku. Jadi, tinggi that cobaan, geutheun. Karena iman tinggi bunoe, ya, kualitas iman Ayub. Giliran beliau sakét, hana beungéh. Watée ka brat sakét, hana cit beungéh. Watée ka duroh asoe-asoe, hana beungéh cit teungku. Tapi watée giliran hati gobnyan digerogoti lé peunyakét, baru kon beungéh geuh, geumohon bak Allah, "Ya Allah, meunyoe jeuet hati lôn neukeubah, ya Allah, hati dan lidah neupeuseulamat hai Po." Sabab meunyoe hati hana lé, hana lé ngon lôn pike keu droeneuh. Meunyoe lidah hana lé, ngon peue lôn ucapkan kalimat nyang mulia, "La ilaha illallah." Nyan geumohon sagai bak Allah, hadirin berbahagia. Dah hana beungéh-beungéh, sabar luar biasa. Jadi, semakin rayeuk cobaan, semakin tinggi pula keimanan daripada mereka para nabi Allah. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang rayeuk mendapat cobaan, ureuëng nyan brat that gaséh lé Allah. Gaséh sayang Allah. Nyoe mi ayah berbahagia, tapeugah tanyoe beu supaya tanyoe tetap berbaik sangka kepada Allah. Sebab akhlak sidroe ureuëng, akhlak nyang gét ngon Allah, orang itu selalu menerima dengan lapang dada cobaan-cobaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, beungéh, nyoe penting that. Sebab mangat geuridai udeb geutanyoe lam donya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Geupeugah lé Nabi, "Idza ahabba qauman ibtalahum." Apabila Allah ka galak keu saboh-saboh kaum, kaum nyan geu-ujoe lé Allah, geutes, geu-uji. "Faman radiya falahu ridha." Meunyoe ureuëng nyang geucoba nyan rida, Allah rida keu ureuëng nyan. "Wa man sakhita falahu sukhtu." Manakala ureuëng nyang geucoba nyan murka, murkalah Allah kepada mereka. Makanya penting baik sangka kepada Allah. Bapak dan Ibu yang berbahagia, nabi-nabi meusidroe pih hana beungéh watée geucoba lé Allah Subhanahu Wa Taala, termasuk terakhir Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang tanyoe ingat-ingat kelahiran dan perjuangan beliau bak malam nyang mulia nyoe. Meusaboh kalimat hantom meurumpok teungku meutuah nyang memang beungéh geuh kepada keputusan Allah Subhanahu Wa Taala. Coba dibayangkan. Hana ada. Makanya, taperingati Maulid Nabi untuk mengambil iktibar. Mudah-mudahan peue nyang peugah lé gurée-gurée, pat mantong, soe mantong nyang peugah kon meucé malam nyoe. Peue keuban neubeuet, neudeungoe khutubah Jumat, nyang geutanyoe agam, pengajian di gampông-gampông. Mudah-mudahan semuanya itu menjadi ibrah dalam kehidupan. Jadi beusabe-sabe supaya meumet-met iman geutanyoe teungku, supaya berfungsi udeb iman geutanyoe. Kaum muslimin yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, imanul malaikah. Iman para malaikat. Pakiban iman para malaikat, la yazidu wa la yanqusu. Hana meutamah, hana meukureueng. Pakon hana meutamah iman malaikat, hana meutamah buet, biasa laju buet, kemudian hana kureueng iman malaikat, hana salah buet. Malaikat tom salah buet. Meusigoe tom nyimpang. Umpamanya, tadeungoe tanyoe buet Malik Maut tarék nyawa, nyang keu nyan saja keureuja. Atau gak jampu, gak caplok-caplok buet gob. Dah hantom salah beu geutarek, meuseu geuyue tarek nyawöng ureuëng pajak impres. Nyan sira geujak meurumpok gampông Kuta Blang, kan? Banda Sakti, Ujong Blang. Kalon ureuëng-ureuëng ka tuha inan geupike lé malaikat nyoe daripada payah tabalek lom, taramah tiga ramah nyoe keudeh. Dah, dah. Sebab sifeuet keureuja malaikat, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Hana geuyue, hana keureuja. Meunan malaikat. Man tabandeng ngon geutanyoe teungku cit malée até. Man meunyoe iman hana, malée hana droe. Meunoe malée até. Tajak pasai tanyoe bagoe, tabloe kacang mirah. Nyan saka rum tumoh saboh jumpét ka tamuek tagoe. Bloe kacang, meumuek saka. Jeuhet jaroe manusia. Lakée boh limeng, pot boh mulieng. Jih hana lakée, tinggai pot sagai. Rasa kacang gob dua neuh, ubena reugam rasa kacang. Nam droe tadong tanyoe raya-raya reugam bak geurubak kacang gob. Krot muka, muka kacang. Nyan sang-sang neupike droe keu gura, huköm haleue meuubah keu hareuem siat sagai buet lé. Watée rasa bunoe tagoe bunoe dua neuh, peuleumah nyang mana, nyang mana. Kalau mau jujur ya begitu. Rasa abang beuh tarik. Nam droe ureuëng dang ka jagée wong. Meunyoe ka le payah peuleumah. Watée tapeuleumah tangieng ngeuteu wajah hak gob nyang meukat. Krot, peuduek sa. Teuma ureuëng tanyoe kon meunoe teungku, hai makna ureuëng tanyoe, ureuëng tanyoe Aceh lah. Nyoe hana teupeugah gob, hana teupeugah habéh keudroe. Tanyoe ada lagée peugah-peugah that teupeu lé-lé. Amang kacang dua neuh pih ya. Asai ka meunan nyan tak saboh guni jeuet teungah meudagang. Sabab ka ada peue-peue huköm, hadirin berbahagia. Tapi hadirin berbahagia, nabi-nabi geutanyoe cukup jujur, itulah tauladan. Makanya geupeugah Nabi keu tauladan. Nabi pernah teuma bagi meuseue geudong janji ngon gob, inoe neupreh beuh, na nyang pernah teungku 2 uroe malam preh. Na nyang meuplôh uroe geupreh, bak yue preh nyan nyang geupreh. Mereka memelihara kejujuran. Man jih Nabi, teuma tanyoe umat bèk parah that saban that han cit. Bèk sampai saban ngon apa sagai ka jeuet. Hai ngon Nabi hana mungken saban tanyoe teungku, tapi bèk sampai saban ngon apa, apa laham. Jadi ureuëng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Kemudian iman yang ketiga, imanul insan, iman manusia, iman geutanyoe mandum. Jadi kondisi iman manusia adalah yazidu wa yanqusu, kadang naik, kadang turun, kadang tambah, kadang kurang. Nyoe iman geutanyoe manusia. Meujan meutamah, meujan kureueng. Enteuk meutamah iman pih gabuk gau. Mulai dari rumoh meuratéb teungku trok u meuseujid. Teungoh khatib ateueh mimbar mantong dok meuratéb nyang ka meutamah. Khatib-khatib ateueh mimbar hana meugeuteupeue peugah. La ilaha illallah, subhanallah, la ilaha illallah. Assalamualaikum, Cut Bang. Waalaikumsalam, la ilaha illallah. Nyan dum dok. Woe rumoh lam WC meuratéb. Ikheun lé aneuk miet, "Mak, ayah ka sakét sang pakon?" "Lam WC geumeuratéb." "Kon, peue cit?" "Teungoh ié iman." Meunurot ceuramah beuklam ka ié iman yah geuh. Oh, watée diteun iman watée kureueng nyan pih aneh desya gob dum. Kiban gob? Poh 5 seupôt na geuh nyan duek-duek ngon awak nyoe meuseujid peugah-peugah haba. Poh 6 mantong meuseujid, 6.30 mantong meuseujid. Poh 7 kureueng 10 geuazan lé beuleu. Watée nyan geuwoe. Desya gob dum, pakriban meunan gobnyan. Meunoe kai meuseujid, enteuk bang ka geuwoe. Ikheun lé aneuk miet, laén that yah tanyoe mak. Pakon? Yah gob enteuk bang meuseujid keujak. Yah tanyoe dari meuseujid geuwoe rumoh. Kai teulom nyoe. Ladôm cit nyang numpang éh sagai, istirahat sagai meuseujid. Lam meuseujid di éh hai seumayang, makiban ureueng. Lam meuseujid di éh hai seumayang. Bak trai. Nyoe mudah-mudahan nyang hadir malam nyoe keunoe bèk meunan teungku. Hana taudép sabe-sabe lam donya. Peulom fenomena alam neukalon uroe nyoe putra ka teujadi. Geupeuleumah lé Allah. Nyoe ka mulai geupeudeuh teungku. Sabab kadang-kadang manusia meunyoe hana geupeudeuh seucara nyata hana muphom nyan tanda kuasa Allah. Geulantoe keu Allah hai bukan teupeu lé kah nyoe lom na nyoe. Donya nyoe ka tawa kah nyoe. Lagèe-lagèe payah geukheun meunan. Al-Quran kan tidak lagi turun, Bapak Ibu yang berbahagia. Hana treun lé ayat, meunyoe na treun ayat, jeuet geupeutrön lé, geupeugah lé meunoe. Nyoe bak soe keuneuk peugah lom. Al-Quran sudah selesai. Tapi geupeutreun laju tanda-tanda nyoe teungku semakin memperkuat bahwa kiamat itu sudah di ambang pintu. Yang pertama sekali, hadirin berbahagia, alamatus sughra daripada kiamat, ureueng nyang muncul sangat hebat. Deuh neukalon. Lam thon nyoe, gurèe geutanyoe ulama geuwoe bak Allah 17 droe. 17 droe. Gohlom trép, hadirin berbahagia. Abu Matangkeh gohlom trok sigoe minggu woe bak Allah, Abon di Kota Fajar geucok pulang. Nyan aneuk murid daripada Abuya Mudo Ali. Ulama-ulama karismatik cok pulang. Meusti tanyong lé ureueng, bukankah itu ajal? Nyan beutôi. Nyan na som dawa deungon idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Tapi yang penting tapahami lagèe tanyong bahwa meuninggai ulama ngon meuninggai geutanyoe teutap beda. Nyang peugah Nabi kon lôn tuan. Meunyoe meuninggai, makanya lôn tuan secara pribadi, karena lôn tuan menganggap diri lôn adalah sidroe hamba Allah yang hina dina dalam pandangan Allah. Ya. Selalu lôn bandingkan, leubeh gèt meuninggai ureueng teungku, model-model lôn meuseuribèe droe, andai kata jeuet tuka, keuneuk cok ulama, dah jeuet bah seulamat ulama meuninggai ureueng model lôn meuseuribèe droe. Mantong manfaat tinggai ulama sidroe daripada udép kamoe nyoe seuribèe droe lagèe model-model lôn. Pakon malém ureueng dum teungku meunyoe udép ulama. Ilôn hana glah meukeurô lôn. Meuninggai ulama taturi ngon hana, weueh até, roh tamong teungku, ramé ureueng klik. Padahai hana tabeuet langsong bak gobnyan, sabab secara ileumèe agama, ulama itu guru kita semuanya, tanpa kita mengajak, belajar secara langsung sama beliau. Walaupun hana tabeuet langsung nyang gurèe geutanyoe. Lôn meunan geuwasiet lé gurèe lôn. Teuma meunyoe meuninggai ureueng lagèe geutanyoe, lôn meuninggai hana soe mo lôn. Tajok péng-péng hai mo. Paléng-paléng ureueng inong lôn nyang mo, ureueng inong, aneuk miet, aduen, adoe, ngon sidroe dua nyang na lôn bayeue-bayeue kupi lôn. Nyang laén nyang deungoe-deungoe ceuramah cit geukée saja geumbah maté keudéh meunan. Meunan peugah kan? Tapi meuninggai abu nyan soe peugah? Ulama, Nabi peugah, sabab peugah lé Nabi, "Al-mautu arba'un," maté nyan peuet macam. Yang pertama adalah mautul ulama, wa mautul aghnia, wa mautul fuqara, wa mautul umara. Meuninggai peuet macam, meuninggai ulama, meuninggai ureueng kaya, meuninggai ureueng fakir, meuninggai peumimpin. Peunekanan Nabi bak ulama, "Fa mautul ulama zulmatun fid din." Maka meninggalnya ulama gelap gulita lam agama. Hana soe peugah lé sapeue teuh. Coba neubayangkan meunyoe gurèe-gurèe rayeuk tanyoe teungku dua hana si kamoe nyoe lé teungku pateun. Ilôn meupateun bèk na jeulaih teungku. Ada u groh, ié bèk cong atau bèk apa. Lôn sadari keudroe lôn teungku dua, ya. Tapi meunyoe meuninggai ubena ulama-ulama rayeuk, mandum pat lom tatanyong huköm teungku. Semakin udép trép, modernisasi dalam Islam juga terjadi. Na huköm-huköm tanyoe hana ék tapeujeulaih lé singoh, karena tanyoe hana muphom teungku. Bak soe tatanyong lom, ketika ilmu agama Allah sudah tidak dijalankan secara benar di muka bumi, watèe nyan nanggroe hana lé yum bak Allah Taala. Ketika yum nanggroe hana lé, watèe nyan geubi bala siat. Siat geubi bala lé Allah Taala. Soe theun lom deungon dua. Oh, geubi gempa, kai peugah anti gempa di Jepang. Ureueng-ureueng anti nyan lé geujutho lé Allah. Nan kalon di Cina uroe nyoe dulu. Ha? Ban ka keunong virus nyan. Ijak dokto dikeuneuk suntik. Gohlom trok jih-jih ka maté, soe suntik lom. Bèk that mayang Allah Subhanahu Wa Taala. Beuôk teuguweng baut abéh teuh. Ureueng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Pakon jeuet keu tanda, tanda peureukeuen kiamat donya. Meunoe, geupeugah lé Nabi, watèe ka toe kiamat, geucabot ileumèe Allah ateueh muka bumoe secara pelan-pelan. Cara geucabot pakriban? Geukurangi jumlah ulama. Cara geupeukureueng ulama, meuninggai ulama. Talakèe doa bu tanyoe gurèe-gurèe tanyoe mantong udép beugeubri sehat lé Allah. Teumpat tateumanyong, teumpat tanyoe murajaah menjadi referensi bagi kita semua dalam menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang meunan ureueng syiek yang berbahagia. Sebab meunyoe hana lé soe seumeubeuet, hana beredar ileumèe. Meunyoe dari ureueng-ureueng hana muphom agama, cit kon nyan peugah deungon peue-peue, meunurot hawa nafsu jih. Nyoe ban nyoe cit na seruan, meunyoe Aceh peureulée makmu, Aceh beutoleran. Jangan intoleran, Aceh beuterbuka. Bila peureulée di Aceh beuna bioskop lagi. Maju likot agama di Aceh. Nyan dipeugah haba tokoh nasional. Ya kan? Disarankan di Aceh beuna bioskop lagi. Masalah ureuëng nonton tu ureuëng inong, ureuëng agam tapeupisah, nyan peugah agam biôh. Trok dalam teuh maté lampu hom ka meulawok-meulawok keu dah. Nyoe saran dari tokoh. Beuna bioskop lé. Peureulée lôn tanyong bak droeneuh, sijaweueb beujujur. Na galak droe meulahé bioskop lom di Aceh? Lam kéh aneuk droeneuh na bioskop, lam kéh lôn na bioskop. Hana payah lé. Bak warnet duek-duek bak wifi di malam ngoe, sampai aneuk-aneuk matai gadôh nunggu baik. Keupeue bioskop lah. Mereka ingin menciptakan kemungkaran di muka bumi. Kan gadôh bioskop di Aceh, alhamdulillah, di berbagai apa pun, hai malam iwan inong, lagée geurungkong hana mampu. Hai tajaga peue droe, peue lôn sama mi. Hai tajaga aneuk mi meutuah. Aneuk hai tajaga. Meunyoe tajaga jih, hana teumé mita raseuki, deuk i mandum tayue-tayue deuk. Maka geuyue jaga aneuk bak ileumé, geupeugah lé Saidina Ali, "Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu." Ileumé nyan jaga gata, sedangkan atra payah tajaga lé gata. Aneuk nyan titipan Allah. Siapa yang mampu menjaga? Ilmu pengetahuan. Karena ileumé ka beda, mi ayah berbahagia. Walaupun hana 100% bisa menjamin keselamatan, tetapi usahakan. Nyoe beuna bioskop lom, wifi nyang kana bak warong na uwah ulée-ulée. Maka nyoe lakée meu'ah beurita bak beungoh-beungoh nyoe. Geutanyoe ureuëng syiek tanggong jaweueb raya that ngon Allah singoh. Lôn, watée gohlom lôn kawen, tanggong jaweueb sidroe lôn. Sidroe lôn tok. Tuboh nyoe lôn tanggong jaweueb ngon Allah Subhanahu wa Taala, jaroe, gaki, mata, hati, geulinyueng, teungku meutuah, lôn tanggong jaweueb ngon Allah. Tapi demikian lôn na ureuëng inong, ka dua-dua tanggong jaweueb. Demikian saya punya anak, lôn ka tanggong jaweueb ngon aneuk lôn. Inilah yang membuat Umar bin Khattab selalu menangis. Ya, tengah malam. Sabab pakon, hai Umar, geukheun keudroe geuh, gata uroe jih sidroe tanggong jaweueb, uroe nyoe kana peurumoh gata tanggong jaweueb keu peurumoh gata, oleh kana aneuk tanggong jaweueb terhadap aneuk gata, Saidina Umar. Sekarang kamu pemimpin, Umar, ma taqulu li rabbika ghada? Geutanyong keudroe geuh, "Umar, apa yang akan engkau katakan kepada Tuhanmu besok?" Menangislah beliau sampai pijuet rot teungku bak geupike, ya, keu Allah Subhanahu wa Taala. Padahai Saidina Umar, salah sidroe daripada 10 sahabat Nabi yang akan tamong syurga singoh di akhirat teungku tanpa hisab. Tapi beliau selalu menangis. Ya, keu Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit geutanyoe. Meunyoe meunan, pemimpin lebih besar, lebih besar tanggung jawab. Geuchik rayeuk that tanggung jaweueb teungku. Iték lam gampông saboh mantong tanggung jaweueb cit. Peue lôn peugah ureuëng, ureuëng po iték. Kaméng saboh lam gampông tanggung jaweueb geuchik. Warga tanggung jaweueb geuchik, singoh geuadili mandum tanyoe. Mandum, lôn peugah gob droe-droe lôn. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih. Tiep-tiep geutanyoe pemimpin, pemimpin itu diminta tanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa Taala, hadirin berbahagia. Droeneuh nyoe lôn tuan lakée tanggung jaweueb, jaroe ho ka ba, gaki ho ka jak teuh uroe, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pakai tengok. Lakée tanggung jaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia, usahakan aneuk geutanyoe lam rumoh beutaat mandum. Yue, meunyoe hana neuyue hanjeuet. Ka lheueh lôn yue teungku aneuk miet kareh payah. Nam tujoh goe kuyue hana deungoe urusan droe, neupeugah lé droe neujeuet. Nyan gohlom geukira yue, ai meunan barô neuyue tujoh goe. Trok bak ayat geuyue poh, meuhai tem. Mai tanyoe ureuëng ka teubentur ngon aturan nanggroe teungku ban tapoh ka meulanggar HAM. Sehingga ada inong teusalah jameun nyoe, hana jeuet poh lé, padahai ka meulanggar ngon agama, ban takacak meunoe. Inong tanyoe muka-muka jok dia, ha, ci teuka. Keu Israel, ha, ci. Langsong di malam ya dua lantai. Kulapor tu. Ka keuh hana lé buet, tanyoe tapoh rot. Hana jeuet lé. Oi, peugah lé agama Islam hana manusiawi. Nyang peugah nyan teungku hana manusiawi, utak brok. Oi, peugah tapoh gob meulanggar HAM. Hana mungken salah Allah, hana mungken salah Nabi Muhammad, beutôi jih, hana mungken teungku. Kan dia punya aturan main. Kon asai ka salah poh-poh laju, hana meunan lam Islam. Oh, pane na meunan. Oh, geuyue poh aneuk hana seumayang, kon geuyue atak, hai tapeuna aneuk. Nyoe hana ka seumayang, kutak keuh. Dua uroe dua boh maté, aneuk miet cit dua boh teungoh. Ban tatak lhèe boh. Kiban dua boh teungoh aneuk miet, nyang saboh teuk meujanji pakèk jan ha, kon siteungoh. Ha? Keu meunan mi, ita peuluwat ata droe, di peuluwat ata beutôi, di punya ata kon, oke, mantap, apa? Nyoe keu nyoe maksud. Sen-sen bacut, hai meukeusur karam hasé, dipreh-preh ulama teungeut, aneuk miet cucu dipeugambé. Nyan muphom jih. Ban ka geucok kapét mata, ka geucok pulang ulama di berbahagia. Nyang keu nyan peulaku. Sen-sen bacut, nyang kon dipunyoe, nyang nyoe peukon. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Sama-sama tameulakée bak Allah. Ya Allah, kasih tsunami meutan teuga laén bak lé, ya Allah. Stok bala cukup jai bak Allah Taala. Uroe nyan awak Cina meunoe kheun, "Tidak ada kekuatan yang dapat mengguncang Cina." Uroe nyan putra ikheun. Oh, datang keuneuk lom. Kuwoh ruek lôb lam tanoh. Tanoh ata Allah, kon ata nèk teuh. Hana teuho tuju. Maka jameun geukheun lé Ibrahim bin Adham, ulama sufi. "Hai, kamu boleh saja bermaksiat, silakan. Suka-suka kamulah. Tapi na syarat," geupeugah lé Ibrahim bin Adham. Peue syarat? "Bèk lé kapajoh raseuki Allah mubacut pih." Rupanya na syarat, Teungku. Peubuet maksiat, meujeuet peubuet maksiat na syarat. Meunyoe ék neupenuhi syarat nyan, jeuet peubuet maksiat. Tapi meunyoe han ék, bèk. Yang pertama sekali, kamu jangan makan lagi rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng syik lôn, lôn tanyong pada jamaah malam nyoe. Jeuet tapeugah rezeki droe teuh? Jeuet tapeugah? Ilôn jeuet kupeugah, Teungku, peugah kueh, mang kueh dari peue peugah? Dari teupông, teupông dari peue? Dari breuh, breuh soe peugah? Hai dari padé, padé soe peugah? Neutanyong bak insinyur pertanian. Jipeugah padé sineuk, mantong bèk sineuk, sineuk. Na insinyur peternakan lam gampông droe, neutanyong tiga. Jipeugah boh manok saboh. Boh manok nyang kana kom buet deh. Dek na treb ka tacok raseuki Allah lam laôt, eungkôt uroe malam, uroe malam tacok. Tangai padum na tapeuleueh bijèh eungkôt lam laôt. Nyan mantong nyang geutunggée lé Allah hana meuhôi mumè muka di malée. Meunyoe tanyoe na malée. Deb na ka lôn bi keu gata nyoe, tapi tabala keu lôn kok hana gét. Maka lôn tuan malam nyoe secara pribadi berapresiasi kepada droeneuh masyarakat dari Gampông Teungoh secara umum, Musala Babul Khairat secara khusus, di sela-sela kesibukan droeneuh nyoe neumita raseuki uroe-uroe, na watée neupike untuk Maulid Nabi, neuingat keu agama Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih banyak, semoga geubalah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe keumeunong mi tuan. Hana guna sabe-sabe keu donya, keu donya. Meusaboh ayat hana meurumpok lam Quran. 6666 ayat lam Quran. Meusaboh hana yang menyatakan hebatnya dunia dibanding akhirat. Ndak ada. Pakon manusia ladat ngon donya? Mampu na desya taseutôt donya, hana desya. Tanyoe memang ka geupeudeb lé Allah lam donya, ya ikuti saja. Ikuti dunia, tapi tinggalkan dosa. Nyan syarat ureueng mukmin. Donya taikot, tapi dosa takeubah. Hana geutam kon kolot Islam nyoe. Mau bangun apa saja silakan, yang penting agama dikeue teungku. Sampai memang ayat demikian ureueng syik bak meutuah yang berbahagia. Eh? Hadis Nabi juga tidak pernah kita dapati. Nah, hadis yang menyatakan hebat akhirat, hebat dunia. Tidak ada. Hebat dunia. Hana teungku meutuah. Di dunia sagai. Tapi hebat akhirat. Dunia akhirat hebat. Nyan tapiléh akhirat. Wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu lebih baik, lebih utama bagimu, wahai Muhammad, geupeugah lé Allah. Bak ayat laén geupeugah lé Allah, "Wal akhiratu khairun wa abqa." Akhirat itu lebih baik dan kekal adanya, wahai Muhammad. Akhirat buet nyang berbahagia. Jadi dandang tamaté udeb laju hana masalah. Yang penting akhirat bèk tuwoe. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah yang berbahagia. Kemudian, nyang keupeuet bèk tuwoe tabunoe teuh, imanul munafiqun, iman ureueng munafék. Iman ureueng munafék, la yazidu wa yanqusu. Astaghfirullahalazim. Na'udzubillah. Ya Allah, ubena kamoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe dan aneuk keuturonan kamoe sampai beurangkajan pih bèk jeuet keu ureueng munafék. Hana meutamah iman ureueng munafék teungku, sabe-sabe kureueng, sampai maté bi ghairil iman. Nyoe nyang iya. Maka neumeulindong bak Allah sabe-sabe bèk rôh tanyoe keupada golongan munafék. Sabab hana bahagia di akhirat meunyoe lam donya hana takeureuja. Meunyoe kheun ureueng tuha keu meunoe, Ibu, pane na bahagia ka deungon seunang, meunyoe hana useuha, wahé syedara uroe malam. Meunyoe na ta-useuha, dahan kaya taduek seunang. Meunyoe hana takeureuja, pane atra rot di manyang. Meunyoe na ta-useuha, dahan kaya taduek seunang. Meunyoe hana ta-useuha, pane atra rot di manyang. Nyan keu donya. Akhirat nan cit. Na useuha keu akhirat. Beukiban bahagia jih. Maka nyang peureulèe udép lam donya keuteunangan. Meunurot lôn tuan, bukan keuseunangan. Ya. Nyang peunteng keuteunangan, kon keuseunangan. Peue beda keuseunangan ngon keuteunangan? Keuseunangan menyangkut dengan materi atau benda. Keuteunangan menyangkut dengan mental manusia, rohani manusia, jiwa manusia. Jiwa, mental baru tenang bila hati takwa. Hatinya tersambung jaringan dengan Allah Subhanahu wa Taala, takwa. Nyang meunan maksud jih, Ibu yang berbahagia. Meunyoe meunan, ureueng seunang gohlom teuntèe teunang, ureueng teunang ka pasti ureueng seunang. Ya, meunan Ibu yang berbahagia. Ureueng seunang gohlom teuntèe teunang, ureueng teunang ka pasti ureueng seunang. Contoh, na sidroe ureueng lam gampông geutanyoe, ta-eu seucara adat cit ureueng susah. Bèk tapeugah honda i rumoh, itangen brok that. Geuteubiet beungoh geuwoe seupôt. Siuroe hana keureuja, man siuroe pri pajoh i rumoh. Tapi takalon teuk lam masyarakat, seumayang meuteumé ikot, seumayang berjamaah hadir, pengajian teumé ikot, silaturahmi na geulakukan, gotong royong teumé ikot, rapat meuteumé jak. Nyoe ureueng susah. Susah meunurot tanyoe. Tapi na ureueng nyang jai that pèng teungku. Sibuk ngon keureuja, sibuk ngon beulanja. Geuteumé peugah bagoe, sibuk that lôn nyoe, meuteumé seumayang that. Meuteumé peugah that bangai nyan bagoe. Panyang nyang kaya ureueng nyan. Meuteumé seumayang that, sibuk that ureueng nyan. Untuk apa harta benda kalau meunyo seumayang hana meuteumé? Ukuran agama selalu demikian. Hana meuteumé seumayang, hana meuteumé ibadat. Kadang-kadang di dawa malam, poh 11 malam nunggu, meumanoe hana meuteumé. Meukeupeu pèng tu. Lagèe nyan sakét inggeng teuh meunyeusal teungku, pèng deposito bak rata bank, tiep bloe keuseuhatan hana meukat teumpat. Nyang na meukat ubat sagai, keuseuhatan hana pernah buloe. Watèe nyang geukheun bagoe, "Ai, lôn pha nyoe meugerak lé 11 ka lôn pu." Tatuka dua deujeuet, ka jok pha kah keu lôn, ilôn na pèng 6 miliar, ka cok pèng kah ka bi pha keu lôn. Hete. Keupeue lom nyoe, meuhai that keuseuhatan. Peue lom uroe nyoe neukalon keudroe neuh kiban peunyakét geubri lé Allah Taala. Nyan bala teungku nyan, bala nyang geubri keu awak Cina nyan, keu awak Cina nyan. Karena ureueng Islam dipoh, diteuk, ha maté dijok kumpeuen asèe. Pongak, mong. Hebat aneuk seulawan jih, putai rasa. Bèk mayang Allah Subhanahu wa Taala. Peue ka tuwoe pelajaran nyang geujok keu teuntara Abrahah lé Allah Subhanahu wa Taala? Peue ka tuwoe, apakah mereka tidak membaca sejarah? Peue hana geuulang lé lé Allah Subhanahu wa Taala. Meuribèe kali jigeuulang deungoe. Mudah-mudahan bèk keunong ateueh geutanyoe. Nyang keujeuet supaya jiôh peunyakét teungku meutuah, beujiôh dosa. Nyang kunci. Peukeujeuet meunan, sabab asai peunyakét daripada dosa. Seumaken banyak dosa manusia, seumaken meulimpah ruah peunyakét. Nyan jeuet neucatet nyang lôn peugah. Asai dosa daripada peunyakét. Maka peunyakét-peunyakét dosa-dosa manusia tiep-tiep uroe, nyan geupeurintah lé Allah bak malaikat. Geuyue kot, kakot peunyakét dosa-dosa nyan mandum. Peusapat mandum, kumpulkan semua dosa-dosa hamba lôn, geupeugah lé Allah. Pakon geuyue kumpulkan? Allah tidak mau buminya kotor. Setiap saat teungku sabe geuyue kot, ho geuyue mè, geuyue boh u laôt. Maka lé malaikat geucok dosa-dosa bunoe, itanyoe hana teukalon teungku, udeh u laôt keudroe. Óh trok u laôt, ipajoh dosa nyan lé eungkôt, maté eungkôt. Óh lheueh maté eungkôt, eungkôt nyan jeuet keu bakteri. Karena meunoe ka jeuet keu bangkai. Watèe jeuet keu bangkai, di meureubagai jeuet keu bakteri. Bakteri itu penyakit. Maka geucok lom lé malaikat daripada laôt meunoe, geurhom keudéh u glé, laôt teun that keudéh. Pada gilirannya penyakit-penyakit itu turun ke bumi. Itreun keunoe u nanggroe di meureubagai, itamong gampông droe, gampông lôn, idong bak kayèe, bak ureueng neukalon uroe nyoe teungku, manyak-manyak droe nyoe, karena na nyang leubeh tuha bak lôn lam kawan nyoe. Hantom neukalon bak pisang keunong peunyakét. Uroe nyoe bak pisang keunong peunyakét kanker. Meunyoe hana bak pisang sinoe, neujak daerah-daerah nyang na bak pisang. Siblah udép, siblah maté. Bak mamplam tahe keurôi meunan keu meuthon-thon tahe, payah tacukai. Hai, hana kamoe boh lé ko. Ka keunong peunyakét. Nyan na neupeugah penelitian ata nyang siat dari pane nyan. Dari dosa manusia. Peunyakét bak ureueng pih aneh-aneh. Aneh-aneh peunyakét bak ureueng tu, ha? Jameun paleng-paleng na peunyakét geutanyoe nyoe ka meukeudeh sekarang. Lôn tinggai gampông lôn jameun di Sigli deh. Tapeubaréh ureueng saboh gampông nyang na keudeh sekarang. Nyan peunyakét raja, peunyakét jameun keudeh, pusat ikot, purée karôm. Até purée karôm ikot marôm inan. Ya kan? Tumot. Dum tumot lagèe lungkèe nyoe bak punggong, peuet boh droe uneun, peuet boh droe wie. Jeuet tapeuduek keunoe até. Nyan peunyakét lagèe jameun. Peunyakét tradisional. Maka Iduek jih meunurot baik duek, iduek lam ulèe nyang kheun, RPK rapuek. Nyang teutepak aki nyan, KRP kurab. Nyang bak ujong gaki CMKM ceumekam. Meunyoe lam lungkiek pha brat teucak. Barong raho. Lam mata lunti, bak ujong jaroe cut, walaupun rayeuk cut. Lam geulinyueng tungkiek. Jameun ureueng walaupun cantik-cantik, manis-manis, mulus-mulus, boh putéh teutap na masalah. Keudè dua macam, keudè ré, keudè buta. Geukheun keudè ré, mubaréh keudè. Bak ré, ré nyan lam bahasa Aceh, lam kamus bahasa Aceh lôn kalon, artinya baris. Keudè ré artinya kudis berbaris. Keudè buta artinya hék tapeuubat han puléh, han di ubat sampai teubai bagi. Nyang lôn keuneuk peugah, nyang peunyakét-peunyakét nyang mandum hana tinggai seumayang ureueng. Hana nunggu. Lé ada nyang bak ureueng hana jak seumayang keu beuklam, pane keudè kok brat hana nonton burung berat. Tapi uroe nyoe sampai tinggai seumayang keunong peunyakét uroe. Pakon? Karena dosa canggih, maka penyakit canggih. Nyoe bukan? Pakon jameun teungku meutuah ubat nyang ubat enteng bak ureueng gampông, bak ureueng tuha, ya kan? Bak binéh pageue ubat, hana payah jak bak dokto. Dokto pih pun jak. Dokto watèe nyan meunyoe na teungku Sigli sidroe. I Bireuen sidroe, Lhokseumawe sidroe. Lhèe droe lagèe dokto, di mana jak? Ubat lam uteuen dum ubat, puléh ureueng dum. Busong, taboh ôn kayèe, taboh gapu bacut. Bila peureulèe rudah ie babah biôh. Boh bak pruet. Péh dua gata, selesai masalah. Ureueng jameun keunong peunyakét hepatitis, bronkitis. Bronkitis itu adalah peradangan yang terjadi pada bronkia. Oh, puréh geumamok. Geukab-kab puréh geujieb ie deungoe. Singoh beungoh ka agak rukon. Puréh lagèe geumamok. Uroe nyoe bak u tamamok han puléh. Ini kalon keudroe nyoe. Karena ka canggih penyakit. Ini kan zaman milenial. Jadi penyakit keudè hana cocok lé lah. Ni cit peubareh aneuk miet nyoe gampông teungoh, meunyoe na ureueng peunduduek limong leubeh droe, meunyoe leubeh bak 50, meutrok hana 50 droe ureueng keudeh, meunyoe leubeh lapor bak lôn. Hana lé jameun rata-rata keudeh ureueng. Uroe nyoe meunoe teungku, dokto spesialis ka ramé, geubi peunyakét le canggih-canggih, ma hana buet awak nyoe. Peue dokto dum nyang peunyakét tan? Awak nyan ka lakée raseuki cit, "Ya Allah, neubi raseuki keu kamoe." Lagée nyan meudoa, lagée nyan teurimong doa, lagée nyan sakét gob. Ka lagée ureueng doa, ureueng tempé ban moto, beuteurimong doa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi raseuki keu lôn." Geuteurimong laju, laju beureutoh ban gob. Asai ka geuteurimong doa nyan, ka meusibah honda gob. Maka ureueng meudoa lagée-lagée nyan, hanjeuet kheun, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beubaco, neubi beubaco," iteupeue nyan lé gob. Lakée raseuki mantong ka jeuet. Ureueng rajah igoe gob meudoa beubrok igoe gob, iteupeue. Kamoe mada mantong, "Ya Allah, neubi mudah raseuki," peue buet geuh nyan. Rajah-rajah igoe, kana ureueng sakét igoe teungoh meuliat-meuliat droe. Adé that Allah Subhanahu Wa Taala. Hai dipike tanyoe teuh bayar nyan. Bèk na péng 1000 rupiah mong teuloh. Dek na geupeuempeuen lé Allah Taala, hana mong-mong. Ureueng nyang geubi peunyakét ngeri-ngeri that. Lôn keuneuk peugah ibadat bèk dua. Bang ka keunong peunyakét ka teutiek lam DKI watèe nyan moe bak ureueng peue droen peue lôn saban. Nya kan? Maka watèe teuga teungku meudoa ibadat, bèk nyang jaga na sangak bak keudè kupi gob sampai poh 3 malam, tiep-tiep malam nyang jaga keudè kupi gob. Poh 7.30 neuwoe-woe, ureueng inong na seudeh keudeh, meukawen na lakoe tan. Tiep-tiep malam, tiep-tiep malam. Tapi bak balè beuet di taundang ya beuet, 8.30 ka gah bah keu tanyoe. Wah, gah. Siat teungoh. Lhèe droe ureueng ha, bah kamoe seumeubeuet ka malèe meusatai teungku hana perasaan sagai lah kan. Bang ho keunoe ha keudeh, meudageun entok keudeh bèk maté. Neukalon aja. Nyoe haba kenyataan di lapangan lôn peugah. Hai mungkin sinyoe hana teungku di pajak Inpres. Hana meunan. Pane teuma pane seumeubeuet lam pajak. Nyoe meunasah kon na meunan teungku kan. Tapi meunyoe bak keudè kupi han teungeut tanyoe. Han teungeut. Ha, nyoe keu nyoe tameujaga-jaga teungku, sabab umu padum sapoe ka teungku. Padum sapoe umu. Nyang paleng panyang umu jameun Nabi Adam. 1000 thôn leubeh kureueng. Tanyoe han panyang that lagèe Nabi Adam. Pakon? Meunyoe panyang that umu tanyoe lagèe Nabi Adam, takot le that desya. Nabi Adam wajar, karena donya nyoe geupulang bak Nabi Adam sidroe ngon Siti Hawa, umu geupeupanyang lah. Nyang meunan. Enti ka sép keuturonan manusia lam donya, geupeupeuneuk-peuneuk umu ureueng. 1000 thôn. Wajar, kan? Oleh badan raya. Tuboh di manyang, lam hadis sahih geupeugah, "Khalaqallahu Adam wa tuluhu sittuna zira'a." 60 zira. 60 zira artinya 60 hasta. 60 hasta kalau dimeterkan, Ibu yang berbahagia, 30 atau 33 meter panyang Nabi Adam. Man lebar badan, raya badan 6 meter. Nabi Adam raya badan 6 meter. Nyoe peuntas nyoe hana trok nam nyang meunurot lôn sang atau cilhé deungoe. Sigoe teuk peuntas nyoe badan. Meter nyang lôn peukeujeut raya that tuboh Nabi Adam. Meunyoe hana raya meunan hana sesuai ngon manyang. Manyang 33. Pane jeuet ureueng belok. Meulagèe puréh tu badan. Badan 6 meter raya. Man peukeujeut raya that Teungku Yusri, ya wajarlah donya ubé raya geupulang sidroe, masa ubé that ureueng. Ma meunyoe ureueng nyan kalon hikmah Allah Subhanahu wa Taala, tanda kuasa Allah. Apapun bisa Allah kerjakan. Ureueng nyan geupeubuet, geupeubuet, geupeubuet sampai trok ureueng nyan geubelong, belong dengan. Meunyoe ureueng nyoe mantong 6 meter raya badan panyang 33 meter, nyan rumoh nyang ka tapeugah hana pakai lé teuma. Kiban keuneuk tamong, tamong di dalam pintoe-pintoe tamong. Toilet payah ubak, ranjang payah pasal laén. Ureueng inong payah pasal laén. Hai 6 meter badan pane jeuet ureueng inong binong. Pingan bu beurayeuk, moto beuraya-raya. Itu susah manusia. Pakiban lom kebijakan Allah terhadap hamba, apa kurangnya? Nikmat yang mana yang ingin kita dustakan? Toh nikmat ata Allah nyang hana beutôi, ci peugah, ci peugah keudroe. Subhanallah, hadirin yang berbahagia. Maka ureueng syiek bak meutuah yang berbahagia, ingatlah, yue gohlom keunong peunyakét. Lôn sabe lôn peuingat nyan mangat ingat keudroe. Kon peue laén. Wa sihhataka qabla saqamik. Jagalah sehat sebelum anda sakit. Makanya, enti neudeungoe suara azan yang berbahagia, beuteugugah até lah. Bak keudè kupi, ada hana tôp cubang, bah meunan ya. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon keu lôn, keu geutanyoe mandum. Adak geupeugah lé gurèe sabe-sabe pih kon keu gobnyan, keu geutanyoe. Adak geupeugah lé Nabi jameun pih kon keu Nabi, keu umat. Adak geupeugah geuyue seumayang lé Allah pih kon keu Allah, tapi kepada kita sendiri sebagai hamba kan. Maka bèk brok sangka dia. Enteuk peugah bèk beungèh teuh. Suara azan dikumandangkan, ka ikamat saré mantong tanyong bak ureueng, na ipangkah. Pulo ureueng bang ubit, keudeh su nyang geujeuet muazin raya-raya, teungku mita raya-raya su lah, apa? Bèk. Meudroe ka deungoe. Na pernah sigoe lôn dakwah daerah Tengok kan, trok bak saboh meuseujid lôn piôh, tapi benteng meunasah meuseujid toh, gampông toh, nyan urusan droe. Kok balong tu bang tu boh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah tilong kam ninggai ureueng nyan. Geupike lé malaikat laén peue ka maté mandum, peue peutek u umpeuen mandum nyoe. Pakon hana ureueng meuseujid. Malèe teuh, mi lôn ureueng Aceh cit syarat droeneuh. Sabe-sabe Aceh teujeuet peugah lagèe nyoe. Ka malèe tanyoe, Pak. Kalon padum boh meuseujid lôn seumayang suboh i Medan. Lagèe Maghrib jamaah. Ka malèe teuh. Nyoe bèk ré-ré that peugah, deungoe lewat Medan teuh. Tapi lôn nyang lôn peugah haba luwa, hana peukeunong, teutap hai Aceh. Teutap tapeutheun walaupun putôh taluwa-luwa pun tapeutheun. Nyoe nasi bak droe tapeugah keudroe, na peue kan? Di Jawa, pernah lôn seumayang suboh sigoe memang di daerah, di Gampông Jawa sendiri, di daerah Poltangan. Subhanallah, inong agam cit putéh tuha muda peunoh meuseujid. Oh, tamè muka dia. Ikheun lé watèe Aceh deh. Ku istri, deungon keudroe bèk peugah-peugah kamoe. Poh 3 malam geumeuseulaweuet pileue teungku, jeuet bang geupiôh. Igoe i meuseulaweuet, igoe lheueh azan. Itanyoe lheueh azan sabab preh jamaah. Hana tateupeue ka dipiôh mantong uroe kiban takamat lom. Mai poh 3 ureueng mantong. Lalè. Tahe lôn. Óh lheueh lôn seumayang bak saboh masjid, saboh masjid di Jagakarsa, ya. Birea masjid nyan, karena lôn dua keuneuk ceramah di Tanjung Priok. Ya Allah, hanjeuet teubiet lé tamong nan. Ureueng wirid hana teubiet-teubiet, aneuk muda. Lôn nyang keunoe tasoe teubiet, keunoe tasoe teubiet, ka paloe. Idong dakwah keudeh. Nah, bapak antara niri, "Pak, kenapa? Kok dari tadi agak bengong begitu ya? Maaf, dari mana kita ya?" "Kita dari Aceh, Pak." "Kenapa? Agak susah begitu?" "Itu pun yang susah. Enggak, saya mau ceramah di Priok. Ini enggak berani keluar." "Oh, enggak apa-apa, Bapak tamu." "Ah, jadi begini terus ini." "Ya, tiap maghrib begini." Itanyoe watèe na bala tu kan? Watèe na bala, Yasin wal Qur'anil Hakim. Watèe konflik, watèe nyan kan, mata uyueb, meunasah kai meunasah banyak. Innaka laminal mursalin. Kai tamong dua boh yue, tamong lam. Ya. Nyang kuat tanya itu. Nyang keujeuet teuh meunan teungku dak jeuet beuna lom konflik. Dak jeuet. Ya, meunan sang-sang hati meureueng. Tidak ureueng tu. Ureueng jeuet watèe konflik, ureueng memang beutôi, mesti lom talé. Ureueng nyoe kan meuli lom. Memang bala keunda lakèe nyoe. Maunya demikian. Astagfirullahalazim. Nyang keujeuet ureueng sibak tuah yang berbagai. Azan dikumandangkan, bergegaslah menuju tempat ibadat, walaupun droe lam basah, dikeubah. Toh cit tanda nyang tapeurayeuk Allah. Hana yum bak geutanyoe. Hana yum bak geutanyoe kalimat azan, ya. Makanya lagèe lôn peugah bunoe, beurayeuk laju suara azan. Hana nyang mengganggu di Aceh, nyoe lakèe meu'ah, beuh. Bèk na ureueng peugah deuh, ipeugah mengganggu gob nunggu. Meunyoe na ureueng mengganggu suara azan, neucok ju hana payah lakèe surat pinah, neugrak lalong di rumoh. Masa nèk deukon hana ureueng mengganggu suara azan. Nyang bèk tapeugah keu-keu bak mi. Nyang bèk teungoh malam, poh 3 malam, tapeugah keu-keu, tameupanton keu mengganggu gob. Tapi suara azan gak ada yang komplain. Hana deungoe, hana. Kecuali ureueng sakét ulèe. Nyang meunan ureueng sibak tuah yang berbahagia. Dan azan kan biasa, kan? Aneuk-aneuk muda, ya. Lôn kalon lôn musabakah kayém na. Tapi ureueng bang teutap ureueng thon. Lé cok hadiah hôi jak. Ureueng bang lagèe bunoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak laén hai beudôh saboh. Pakon? Karena menjaga teulat. Poh 4 geuh, poh 5 lewat 15 saboh. Pane hai beudôh lom, tatrom aja kan. Tinggai dulu nyan. Tapi na cit meuseujid-meuseujid nyang han geubi keu gob Nabi Lut, na cit. Ilakée mieng han geubi. Ku bileuet lôn bang tiga, keupeue ka bang, nyan ka bileuet. Lôn ka lheueh lantik, ka na lantik. Nyan pih saboh. Itu pikir. Nyan gampông-gampông gob keujadian, kon bak dayong. Ma meunyo aneuk muda azan, belom lagée Musalmina, aneuk tayong bunoe azan nyan. Nyang pajan jak peugah gob, ai jeuet deh, meuh bang ka. Ureueng-ureueng klo teusuek liung kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kiban jak peugah na tabang. Lôn sabe teungoh ngon tapeugah pengumuman bantuan. Lôn jai-jai gampông lôn peugah bak ureueng peugah pengumuman bantuan. Bubut, bubut lôn peugah. Bubek lah, bumulolo lôn peugah. Tacik tu na trok ureueng puhan. Trok jih. Hai teungoh reudok lé peugah pengumuman. Teungoh reudok peugah ju peugah pengumuman ju. Oleh tu ngieng tu ureueng peugah pengumuman, ureueng nyang na that glah su ureueng gagap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman amanah geusyik YouTube meunasah cok beureusa bosak sapo. Plan mik ya wo kan. Lian ya lum tu kup jai ureueng droe. Ureueng klo droe. Inilah manusia tidak jujur, ya. Maka bèk lagèe-lagèe bunoe su azan. Nyang keujeuet na ruweueng teungku deungoe jèk azan ureueng lé Sukma gara-gara lagèe nyan lah. Deungoe ureueng azan na jeulaih. Ladôm jih, "Asyhadu an la ilaha illallah." Meunan teupeue that. Lagèe ureueng mo na. Ideungoe lé Sukmawati. Ingat jèk beuhai deungoe suara azan jih. Sukma, masa nan turi Sukma? Kenal, Bu, Sukma? Adék Kak Mega. Nyang cupo nyan siat masalah ngon Islam. Baroesa ka ibanding Nabi Muhammad lom ngon Yah Haji. Ngon Bung Karno. Nabi Muhammad kok dibanding sama Bung Karno? Andai kata Bung Karno masih hidup, nyang geucacah Sukma. Karena Bung Karno seketika hidup, beliau tidak pernah menjatuhkan martabat Nabi, menghina Islam, tidak pernah. Hana, Teungku. Cit baca. Hana pernah peuhina Islam lé Bung Karno. Tapi anaknya ini, yang satu ini, Sukma, Sukma. Yo, beuet ho kajak. Entrok ngon tuha jih, oh, maya lagèe dah kompor meunan itu ulèe that. Makanya nyang paih lawan tu, eh. Mudah-mudahan Sukma nyan tobat ibu ya. Si aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk ilong tampil ke depan ya. Agama ikeue gata aneuk muda, eh. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Kiban cara tapeuhina, ya? Takek menghina kalimat azan, ya. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyang sinan sapat teungku 41 boh sifat Allah. Nyoe berhati-hati aneuk ilong mandum. Ya? 41 boh sifat Allah terkumpul dalam syahadat asyhadu an la ilaha illallah. Nyang pakai dalam kalimat azan. Kemudian, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. 9 boh sifat Nabi. Peuet wajib, peuet mustahil, satu jaiz. Bunoe 41, 20 wajib, 20 mustahil, satu jaiz. 41 tambah 9, 50. Inti ke 50 bergabung dalam syahadat tauhid dan syahadat Rasul. Menghina kalimat ini, maka silakan masuk ke dalam neraka dengan segala hormat. Tamong jong tuan. Hana ibeut nyang keujeuet meunan. Man ureueng tanyoe keu na si ureueng peuhina azan. Oh, kon kalimat nyan peuhina, ureueng bang hana paih. Na di gampông tanyoe, kiban ni bang, bang hana paih. Kon kalimat jih, ureueng jih. Ladôm jih keu gura-gura. Bila? Mai mik keunoe. Bak YouTube ke? Bak YouTube meurunoe. Hana beuet lé balè, bak YouTube. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan azan bak YouTube. Nyan hék tapuliek lam kitab Hidayatul Mustafid tentang tajwid itu ndak ada. Hana, hana iduek ada nyan. Hana akbar ndak ada itu. Ha, ureueng tanyoe meunolom, ha, ni ureueng tanyoe teuma. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ulèe mik keu apa yang kata iya bah nyan dum teuliang. Nyan pih hana geupeurunoe cit. Jadi ureueng chik bak meutuah hebat. Inti jih, marilah kita sama-sama berbondong-bondong memenuhi panggilan azan, menunaikan ibadah supaya Allah ridha udeb tanyoe. Ka lheueh taseumayang lhèe rakaat teungku meutuah ka glah. Meudoa di inoe, "Ya Allah, neupeupanyang umu lôn ya Allah, beumeuteumé seumayang Isya." Nya. Nyan doa neudeungoe. Lheueh seumayang Maghrib, neumeudoa lakèe bak Allah, beumeuteumé seumayang Isya. "Ya Allah, ka lheueh seumayang Isya, neupeupanyang umu lôn ya Allah, beulôn teumé seumayang suboh." Demikian suboh juga demikian. "Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beumeuteumé seumayang leuhô. Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beumeuteumé seumayang asa. Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beumeuteumé seumayang Maghrib." Sabe-sabe lam doa. Nyang meunan. Meuninggai geutanyoe geubri pahala lé Allah karena keinginan hidup untuk ibadah. Nyan jeuet meunan doa dah. Lam ibadat sabe doa mi. Ha? Pakon geutanyong lé ureueng, pakon jeuet beuna ibadat Teungku Yusri? Karena alasan penciptaan untuk ibadah. Pakon beuna ibadat? Karena alasan penciptaan untuk ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Liya'budun bimakna liyasjudun. Nyan tujuan hakiki penciptaan. Hana geupuji lé Allah meunyoe kon nyan tujuan. Pakon beuna ibadah? Karena memang diciptakan untuk beribadah. Ibadah mesti benar, ndak boleh salah. Hana salah. Mah geupeumeu'ah meunyo salah Teungku Yusri. Nyan geungieng. Peue na teungoh beulajar, tanyoe peue hana. Meunyoe jameun kon lheueh tameurunoe watèe SD geupeurunoe lé ureueng chik teuh cara seumayang. Sampai ngon uroe nyoe hana meurunoe-meurunoe lé, tapi geutanyoe ka meumada. Kebetulan ternyata ibadah salah, maka itu tidak dimaafkan. Karena tanyoe hana tameurunoe. Ya, benar. Tapi ureueng yang sedang belajar, geupeumeu'ah lé Allah Taala, akan dimaafkan. Karena dia sedang belajar. Tapi kadang-kadang ureueng tapeugah buet ka geuntèe, alah, peue buet, peue tabuet sabe lé, meurunoe doa seumayang kan? Ilôn SD ku ka jeuet. Padahai kengkeueng Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pane geutueng, eh? Ibadah mesti benar. Ka, bacut-bacut neusimak. Ibadah mesti benar, ndak boleh salah. Han beutôi meunyoe hana ileumèe. Hana ileumèe meunyoe hana meurunoe. Nyang meunan, ya kan? Hana ileumèe meunyoe hana meurunoe. Meunyoe meunan wajéb meurunoe. Nyan keuh nyan fungsi hadis Nabi, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin." Meskipun kita bisa sekolah, tapi penekanan hadis untuk ilmu agama. Hanjeuet salah-salah. Oh na batas meurunoe Teungku Yusri dari lahé sampai maté. Nyan batasan nyang geujok lé Nabi. "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Kalaulah pemerintah kita, Republik Indonesia, mencanangkan wajib belajar 9 tahun, kemudian ditambah 3 tahun jadi 12 tahun, tapi Nabi Muhammad geucanangkan wajib belajar dari lahé sampai maté. Kenapa? Supaya manusia itu cerdas, terutama bidang agama. Hanjeuet bangai. Nyang meunan ureueng chik nyang berbahagia. Kana ileumèe. Meunyoe meunan pane ileumèe nyan, ata teuh meurunoe. Pat teuh meurunoe? Bak gurèe, bak balè, bak dayah, bak majlis taklim, beuna unsur kesengajaan. Al ilmu ya'ti wa la yu'ta. Ileumèe nyan mesti tiep mita beuna usaha. Bèk tiep preh-preh taduek bak pintoe rumoh, buka pintoe, kadang lewat teungku geuinta ileumèe. Kon meunan, payah aja. Karena ileumèe, tahapan berikutnya yang dibutuhkan adalah keikhlasan beribadah. Keikhlasan, berikhlas karena Allah. Itu nyang lagèe keupeue lé neuseumayang? Perintah Allah. Pakon hana neumeujudi lé droeneuh? Ban lôn teupeue mantong nyan larangan Allah. Pakon hana neucok lé ata gob? Hanjeuet, geutham lé Allah. Kon iya keu neuraka. Kon iya keu neuraka. Pakon neuseumayang? Mangat geubri syeuruga. Kon nyan, peue cit peurintah Allah. Meunyoe lheueh tapeubuet peurintah Allah, geubri cit neuraka. Maksud dalam pun, makasih. Itu hak prerogatif Allah. Tetapi bèk dua droeneuh, memang syeuruga geucipta lé Allah keu ureueng bertakwa. Ada nggak predikat ini kita bawa kepada Allah? Peue na pangkat takwa nyoe tamè peue hana? Nyang meunan. Jadi kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nabi-nabi hana geulakèe syeuruga bak Allah. Hana malèe. Para wali Allah hana geulakèe syeuruga bak Allah, tapi geuban cit berusaha sekuat tenaga geupeubuet peue nyang geuyue lé Allah, berusaha sekuat tenaga geuhindar droe bak geutham lé Allah. Nyan mantong. Hana geulakèe. Meunyoe tanyoe lakèe syeuruga jeuet Teungku Yusri, reuta-reuta tanyoe jeuet Teungku, hana malèe, teutabé tanyoe gagap aneuk miet. Aneuk miet kuat meulakèe biasa. Malée taseumayang na meulhèe maghrib, "Ya Allah, neubi syeuruga keu lôn." Beutôi malaikat ka beureh. Jeuet lakèe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, ka ikhlas. Oh, ban ka ikhlas, baru timoh rida. Ya, meunyoe meunan, nyang tamita uroe malam, baik dari ureueng awai maupun ureueng jinoe, baik droe maupun ulôn tuan, rida Allah. Nabi-nabi juga hidup dalam dunia mencari rida Allah. Melaksanakan perintah Allah juga yang mereka cari adalah rida Allah. Nyoe keuh nyoe penting beuna. Meurumpok rida Allah. Rida hana meunyoe ureueng ibadah hana ikhlas. Ketika rida sudah diperoleh, insya Allah akan na rahmat Allah. Meunyoe rahmat ka meurumpok, nyan baru meurumpok syeuruga, karena syeuruga nyan memang rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Han tamong sidroe manusia pun lam syeuruga, meunyoe kon meusabab ngon rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Oi, peugah lé ureueng, meunyoe meunan talakèe-lakèe rahmat mantong bak Allah. Rahmat itu butuh proses, bukan serta-merta geujok rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana mungken ureueng peubuet zalim hari-hari, tiep-tiep uroe peubuet zalim, lantas geubri rahmat lé Allah Taala. Han meunan sanggup. Maka ureueng syiek bak meutuah yang berbahagia, marilah kita beribadah. Dalil seumayang teungku, dak jeuet, hai nyoe maah meunyoe na beda pendapat. Dak jeuet meunurot lôn, beulagèe gurèe peugah lah, lé-lé seumayang sesuai na watèe duek siat. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Oh, droeneuh beda pendapat. Ya Allah, Tuhan, salah bèk pakai-pakai. Ma walau nyoe kuat tham pakai, peugah dek, nyan ata barô, ata barô. Kan ata barô, nyang jih peugah nyan barô. Ka useueng di ata nyoe tadeungoe nibak gurèe. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Keupeue istighfar? Bèk meutumpôk desya. Hana desya ubit meunyoe sabe takeureuja, hana desya rayeuk meunyoe kayém tatobat. Nyan neuulang-ulang teuh uroe. Hana desya ubit meunyoe sabe takeureuja. Kontinu tapeubuet desya, hana desya ubit. Jeuet keu desya rayeuk. Dan hana desya rayeuk meunyoe kayém tatobat. La saghair ma'al istimrar, wala kabair ma'al istighfar. Maka peureulèe istighfar. Pakon jeuet meunan Teungku Yusri, mamandum teuh na desya. Lôn na desya, droe na desya. Beutôi? Beutôi? Nabi peugah, kon lôn peugah. Meunyoe tameunan-meunan, meunyoe hana dasar bak Nabi peugah, lôn teujeuet peugah ilôn. Takot salah ngon gurèe, nyang pulang kawan nyoe ramé gurèe lôn. Kullu bani Adam khatta'un. Setiap anak Adam itu berdosa, wa khairul khatta'in at-tawwabun. Sigoe-goe ureueng manusia ureueng nyang taubat kepada Allah. Man Nabi na geutobat, na. Man pakon geutobat Nabi padahai na desya? Taubat Nabi itu lebih kepada bentuk takzim beliau kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe taubat nyoe kan na desya. Kadang-kadang ureueng watèe tapeugah taubat, lakèe poh tu. Hai, droeneuh kan rulung galon, paih taubat keudeh. Peue desya lah? Kuteupuk keu tu. Ilakèe poh tu tayue tobat jih. Nyang jih tayue pi yue tobat gob lam kawan ramé, lam warong kupi deungon ngon glah irong muka. Bak ureueng tayue meunoe, geuanggap droe hana desya, tayue tobat gob beungèh. Padahai mandum tayue wajéb tobat. Meunoe ibu, droe neuwoe meukat teuh uroe, neuwoe rumoh. Tiep-tiep uroe meunan, tiep-tiep uroe meunan, neumanoe meusigoe that. Kiban meunan. 3 buleuen hana lé hi, hana lé hi droe, hi kalang. Enteuk lewat droe ni keu kawé kalang ka lewat. Sabab ka meutumpôk teungku hana tom tamanoe. Meunan cit desya meutumpôk, meukaratan, sampai man saboh tuboh. Akhirnya, até geutanyoe penuh dengan bintik hitam. Até tanyoe mandum putéh. Akan hitam ketika ada satu dosa, jatuh satu bintik hitam dalam hati. Dua dosa, dua bintik hitam. Berdosa lagi, jatuh lagi, berdosa lagi, dan jatuh lagi. Akhirnya, barangkali nyoe keu ureueng ka khatamallahu ala qulubihim, karena até ka peunoh ngon desya tanpa tobat. Inan bahaya itu. Jadi, ureueng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Ka lheueh teungku meutuah, taistighfar, tameuseulaweuet keu Nabi, beukayém. Ladôm ureueng keu Nabi cinta that, teuleubeh. Han tem seulaweuet. Geumita seulaweuet nyang paleng paneuk. Lôn na pernah sigoe protes gob bak seulaweuet panyang. Allahumma salli ala Sayyidina. Ya, ata jameun meunan ureueng awai keuh di gampông hana lé irama, hana TV. Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allah. Panyang ku. Panyang. Sempurna seulaweuet paneuk keudroe. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Seulaweuet jih nyan, jeuet nyan, memang kriet beu. Kriet. Keu Nabi tu, اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Keu Nabi sagai. Hana peue, nyan mantong keu mulai lhèe ka sapo. اللهم صل على. Peue latih keu? Ilôn ka u luwa até, ka ulak ka meunoe. Coba, coba semuanya. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Jameun teungku ureueng watèe ban-ban wafeuet Nabi. Watèe teuingat keu Nabi, jameun teuingat keulai geubayangkan Nabi ilét lé kafé Quraisy, ilét di Taif. Nyan bak watèe ka teuingat, geumeuseulaweuet, nyan mata deungon Allah na pré-pré roh, nyan meunan rindu ureueng nyan. Ilôn pernah lôn teumé sigoe sidroe aneuk muda deungon geumeuseulaweuet lam saboh taksi di Ma'la, menuju ke Ma'la di Mekah. Aneuk muda, muda. Insuk bajèe panyang lah nyang bajèe jubah. Ma ureueng nyan cocok lah bajèe nyang tapi-tapi karena ureueng raya-raya that di Arab. Ilôn ka hék lôn seutôt-seutôt taksi, hana idong-dong taksi. Rupanya mandum na penumpang nyang geujak hana idong. Ka beureugai dudoe, meulôn dong di teungoh jalan, lagèe ulôn dong. Ipike na ureueng hana paih jih di Arab lagoe. Meukrak irim taksi. Bèk ka lheueh. Itron ju, peue hana paih lé kah? Peugah lé lôn, paih. Peugah jih meunoe, adak hana paih, hana lagèe. Ka beureugai lôn ka meunoe lôn seutôt taksi, meusaboh idong, lôn dong ju sinoe. Ha, kôm jak? Lôn jak u peukan u Ma'la. Eh, rupanya pih na sewa jih dalam ya, hai, dong. Nyang ka aneuk muda meunoe. Nyang lôn keuneuk peugah nyan masalah seulaweuet beuh, nyan inti jih. Rupanya aneuk muda nyan teungoh seulaweuet lam bis, lam taksi. Man taksi ubé raya di gob, taksi Pajero Sport. Oh, Camry taksi, Fortuner, ya. Nyan taksi gob. Awak na peucaya di. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. Rupanya singoh teungoh imo, ié meuta ru aju. Anu, jeuet peukaru lé lôn ngieng kan, jih bak likot, likot nyan itu. Likot ré peureukeuen supir, terus likot barisan saboh teuk. Ilôn likot supir. Kalon supir pih meuseulaweuet. Supir pih imo. Lôn tinggai sidroe teuk nyang hana mo. Lôn sambông seulaweuet nyan mi. أشرق البدر علينا فطفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. Ibeudôh si meutuwah nyan iduek sapat ngon lôn. Lhèe keumudian seulaweuet ramé-ramé. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Jadi ka geumeuseulaweuet-seulaweuet laju lam taksi nyan, trok u pasai u Ma'la, ipeutreun lah. Aneuk muda bunoe jak tanyong bak lôn, "من أين أنت؟" Dari pane gata? Dari pane droe? "أنا من Aceh," lôn peugah, "dari Aceh." Hana iteupat Aceh. Lôn tamah beu teuk Serambi Mekah. Meutamah hana iteupat. Karena menurut jih, Mekah, هذا مكة. Peue Mekah ka peugah? Nyoe keuh nyoe Mekah, pane Mekah laén. Rupanya hana iteupeue. Itu hék teupeugah Serambi Mekah, ikot iteupeue dah. Itu nyang peugah-peugah keu ureueng sinoe. Aceh Serambi Mekah. Dari Kuala Simpang sampai Kudiu Kutacane nyang ka iteupeue laén, ka iteupeue. Dudoe tinggai lôn kiban caranya. Nyoe lagèe dipeugah meunoe kon dia beukhek droe, donya saban-saban keudroe-droe. Padahai lôn nyang pidato di luwa Aceh sabe lôn peugah, "Saya dari Aceh Serambi Mekah," teutap lôn peugah. Paléng kureueng ka ituri malam nyan. Dudoe lôn balek teuk. Peugah teuh masalah tsunami, barô jiteupeue. Gét itu lé tsunami. Itajôi iteugom lôn nunggu dicom lé aneuk muda nyan, aneuk muda ganteng nyan. Mahé that bak Tuhan, nunggu sabab payah meunoe jih lôn miyueb deh. Jih oh na ureueng. Jadi, lôn tanyong ilôn, pakon jeuet ka meuseulaweuet lam taksi? Masalah seulaweuet bunoe. Ipeugah jih, "I love Muhammad very much." Lôn galak that keu Nabi Muhammad, cinta that lôn. Pakon jeuet cinta that keu Nabi Muhammad kah? Akhlaknya bagus, karakternya bagus, cukup gét akai. Rupanya jih baca deungon dua tarikh Nabi baca sabe nyang geujeuet turi Nabi Muhammad. Rupanya meunyoe hana taturi han galak teuh. Nyang meunan. Dan meunyoe hana galak han tatem bela. Rupanya peunteng that ileumèe Teungku, barô turi meunyoe na ileumèe. Karena makna ilmu mengetahui, mustahil kita tahu kalau kita tidak punya ilmu. Nyan keuh jeuet peureulèe meurunoe. Cukup galak jih keu Nabi. Dirok ié mata Teungku. Sebab ipeugah jih ketika seulaweuet nyan macam-macam dibayangkan menurut cerita lam tarikh. Dibayangkan Nabi Muhammad geujak dakwah Teungku, meusaja geujak peugah bak ureueng supaya bèk sesat, tapi watèe geuwoe ngon batèe rob, nyan ipike jih, iklik bebere Teungku lam taksi. Oleh lôn tanyong lom, "Man pakon jeuet lam taksi, kon jeuet pat laén?" Ipeugah teuk, "Isinoe di Arab nyoe hana mudah tabaca seulaweuet, pana galak tanyoe keu lagèe nanggroe kah di Aceh." Ideh rupanya jeuet meuseulaweuet barang kapan. Ilôn likot kubah Nabi, ilét. Di Madinah. Tapi peue ilét teuma hana taplueng. Nyang ilét ureueng plueng. Ci bèk neuplueng, kiban ilét teuma hana taplueng. Awaknyan plueng-plueng tu ilét laju, ilôn hana plueng dah hana teujeulét. Putra ilét mata nyang hana taplueng. Nyan kunci, bèk plueng, ma bèk ilét. Nyang meudawa, lôn dawa. Nyang meunan hadirin berbahagia, mantong meuuntông di Aceh, beurangkajan nyang keuluwa. Syekh Farazdak jameun hadirin berbahagia, ureueng nyang paleng teuingat keu Nabi Muhammad, entah teuingat sabe keuluwa. Gobnyan suara paleng merdu, walaupun hana tinggai merdu. Gobnyan tinggai di Arab, tapi suara merdu. Asai teuingat keu Nabi, beurangkapat bulan basai. "Ya Nabi, salamun alaik." Ureueng ngieng ju teuka nyan, nyan Syekh nyan. Ya, galak that. Jadi, bak saboh watèe geuziarah lam kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lheueh geubeuet saleuem, "Assalamualaika ya Rasulullah," geudong deungon seulaweuet. Suara geulagak that. Na ureueng perhatikan seulaweuet gobnyan sidroe, idong geuri deungoe kan. Suara Syekh lagak that. Abéh meuseulaweuet ijak ureueng nyan, "Syekh, peue ka abéh neumeuseulaweuet keu Muhammad?" "Ka." "Syair keu Allah, keu Tuhan droeneuh?" "Ka." Rupanya kon ureueng Islam. "Meunoe Syekh, tajak rumoh yak, peubuet. Hai, tajak ié lah, tajak ié pajoh makanan, peue-peue na mudah." Geujak Syekh meutuah, geujak rumoh. Iba-iba geulaju, oh, ka, geukalon teuk ka u luwa kota Madinah. Nyoe ho iba lôn. Jeulaih peue na. Trok u rumoh jih, ipeuduek teuk ikeue na. Itamong awak ureueng nyang pakat Syekh meunoe keudéh u likot, icok gunting saboh. Icok gunting ikoh lah ujong lidah Syekh meunoe. Toh kalon babah kah jih kah, babah kah keuneuk ujong lidah kiban warna, sabab lagak that su kah teuka meuseulaweuet keu Muhammad. Ikeujok ujong lidah ngon ingieng, ikoh ujong gunting ujong lidah ikoh. Ikheun teuk, buka teupeu lé kah Syekh, lôn benci that ureueng nyang meuseulaweuet-seulaweuet keu Muhammad. Nyoe lidah kah cok pulang. Jak meuseulaweuet lom bak kubu Muhammad lé ngon lidah meulo-lo. Kok seudeh, geuklik Syekh. Ié mata darah peunoh haba. Geujak tertatih-tatih karena menahan kesakitan, trok bak kubu Nabi, geujak lom bak kubu Nabi. "Assalamualaika ya Rasulullah." Geuduek di keu kubu. Jameun muda kan, ka hana ramé ureueng lagèe uroe nyoe. Jinoe kan ka payah that dong-dong inan karena berdesakan hamba Allah tu. Jadi geukheun teuk, geuleueng jaroe, "Ya Allah, peue nyang lôn peubuet seulama nyoe teuntèe saja droe leubeh muphom, ya Allah. Dan isi hati lôn, walaupun lôn rahsia, bak droe hana rahsia ipo. Teukeudi nyang lôn lakukan seulama nyoe, syair untukmu, salawat untuk Nabimu, ternyata engkau tidak rela, dan Muhammadnya tidak senang. Neukutok lôn, nyoe keuh cukôp beuhe ureueng nyoe. Beuhe that nyan bahasa. Meunyoe droe hana galak, ya Allah, neukutok lôn, hana jeuet kheun lé nyang meunan. Tapi meunyoe droe, ya Allah, rela, Muhammad seunang. Sabab nyang teupeue Muhammad seunang han cit droe, hana soe teupeue manusia laén. Meunyoe droe seunang, Muhammad seunang, droe rela, Muhammad ridha. Neupulang basoe lidah lôn, ya Allah. Sabab nyan lôn mohon nyoe bak droeneuh, nyoe hana mustahil hai po. Sambong lidah lôn keulai mudah bagi droeneuh. Dari hana jeuet neupeugét, peue lom neusambong ata ka na, hana hék bagi droeneuh Allah. Geurahop muka geuawon. Goe rumoh han teungeut-teungeut. Peue pane teungeut teungku lidah dah hana. Itanyoe igoe teusakét, manok kuok tak minta paké manok. Igoe sakét. Aneuk miet peugah haba pih rot tasôk. Nyang beutôi peugah lé awak inong salah bak geulinyueng. Igoe sakét. Bèk kamayang teuma sakét igoe. Han teungeut-teungeut syekh karena lidah, ujong lidah hana lé. Tapi karena Allah itu yang mampu segalanya, bisa menghidup yang tidak hidup, bisa mematikan yang sudah hidup, jeuet geupeuteungeut nyang jaga, sebaliknya jeuet geupeujeuet sampai teubiet ureueng teungeut. Kan Allah punya kendali. Teungeut syekh dan supaya hilang rasa sakit. Sabab watèe ka teungeut nyan hana lé rasa sakit. Enteuk sakét lom watèe jaga lom. Geutanyoe deuk, ka teungeut pane deuk lom. Mai balek lé ureueng, bu pane teungeut deuk. Di teumpat nyan. Pane teungeut deuk. Keu lawak nyan ka teungeut pane deuk. Di teumpat. Kiamat di teumpat. Jadi ka teungeut syekh nyan geupeuteungeut lé Allah Subhanahu wa Taala. Dalam mimpi beliau, Rasulullah datang ke rumah beliau. "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam warahmatullah. Ulôn tuan Muhammad bin Abdullah." Uma seunang that Syekh lalu po. Lagak that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeumulia Syekh lé Allah. Sabab kon mandum ureueng jeuet meulumpoe Nabi. Miseue na peugah-peugah lewat nyoe, populan kai meulumpoe Nabi Muhammad. Nyang kon pajan. Peue, Nabi Muhammad peue geusyik siat jeuet talumpoe. Kok ilôn sang payah untuk talumpoe Rasulullah, payah. Meuyah dah ka meuninggai ka 20 thon, tiga harôh talumpoe. Kadang-kadang tu ureueng jih kiban bingkeng dia. Kiban cara talumpoe ureueng bingkeng. Nyang nyoe geuyue jih dia peubuet. Jangan peuleumah lé Allah. Ya. Jadi watèe geulumpoe lé Syekh, ka trok rumoh alhamdulillah. Syekh, peue nyang neupeubuet lé droeneuh seulama nyoe, Allah rela, lôn seunang. Lanjutkan saja. Toh ujong lidah droeneuh nyang ka likoh. Nyan lam lumpoe. Geucok lé Nabi, geuyue haba, geuculok basot, geusuk sigoe. Watèe suboh geujak seumayang suboh, geukalon lidah ka na basot. Leubeh lagak lidah nyan keu lidah awai. Sabab nyan hana aneh jameun na ureueng lam prang sahabat Nabi nunggu buat muprang, rhot aneuk mata sineuk. Watèe rhot aneuk mata geucok lé Nabi geutepek basot. Lé geusuk sigoe puléh mata, leubeh peungeuh mata nyan ngon mata sineuk, ngon mata awai. Di meunan laju mandua aneuk beurot. Lagèe awak tanyoe uroe nyan, i batu rumoh tsunami dua nyang ka hancô. Yah hana hancô piak phok. Le phok hana peugah. Kon keu nyang peureulèe, kon bak tariet pedah, simalam rumoh masalah dia. Jadi ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia. Kemudian watèe musém ziarah ukeue geujak lom Syekh. Memang ureueng galak that keu Nabi kan. Aden tu peupuléh galak keu banjaran. Nyang keumeuna, karena beliau cinta, makna cinta itu kan selalu ingat, selalu disebut. Makanya disebut sabe nan Nabi Muhammad. Geujak bak kubu kan ya, hana jiôh tinggai. Geujak bak kubu, kubu selalu lé lom ku. Hana tinggai ka ikoh lidah baroe. Assalamualaikum. Ya Rasulullah, geudong ju bak tok dikeue kubu Nabi. Salatullah wassalam ala man uhyal Qur'an. Salatullah wassalam ala man uhyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dzawil Qur'an. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Hadirin yang berbahagia, watèe ka abéh seulaweuet, na aneuk muda seulaweuet dong nan toe keu nyan. Na kalon likot. Iya man bak jaroe Syekh. Ka abéh seulaweuet Syekh. Ka, jak tajak rumoh. Di Ingat geuh syekh, peue lagèe nyang ka u likot jih. Ya. Tapi geujak. Iba geulaju ho tajak. Tajak u rumoh tajak jih, dan ka hék that meuseulaweuet. Jak aju. Meunyoe rumoh ka pernah tajak, gampông ka pernah talewati, enti tajak keumbali, nyan teuingat teubayang. Oh, sang nyoe nyang ka awai lagèe nyoe. Ka habéh lom droe keunoe sang. Geujak aju ka u luwa kota Madinah, ka nyoe sang. Trok keu rumoh, nyoe rumoh nyoe.